Ama llulla, ama qilla, ama suwa, amataq llaqtapa awqankichik wawqillakuna paykuna kaynata chaykamchkanchik. Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan viernes chunka punchaw enero killa. Horanchikpas apurayllamanña, casi 9:30 de la noche. Wawqillakuna pallaykuna chaynaqa kay willakuy riki chaykaramun wasillaykiman llaqtachallaykiman. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, accidentes tránsito kay parakuna llumpay kasqanrayku diferentes lugares nisqankunapi accidente de tránsito wawqillaykuna pallaykuna rikaw hasta bueno illaspaqa illarichik qawan qawanllayá riki a veces mana pista kanankuna o mana asfaltopa kanankunapi sasa riki puriy a veces llinka lluchka chayna riki parakuna siempre wichikacharimuchkan sumaqllataña riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaynataq riki kay distrito de anchata qawarunchikña qayna punchaw. Vamos a seguir a ver un ratito. Ajá. Bien, wawqillaykuna pallaykuna accidente de tránsito. Mana kayqa accidentechu, sino simplemente policianchikmanta rimarisunchik chaymanta, chaymantanchik accidentemanta. A veces wawqillaykuna pallaykuna choferkuna mana protegesqachu kanku, mana waqaychasqachu kanku kay Perú llaqtanchikpi. Mana riki wawqillaykuna pallaykuna. Por una parte kachkantaq riki policías, aw, policía de carretera, carro cuidaq sumllalla legalmente leyman hapipakuspa llaqtatam o carreteratam cuidachkanchik niq tukuspalla carreterapi choferninchikkunata asaltanku. Y por otro lado, chay asaltante, riki asaltantes, malos policías o malas personas, paykuna riki organizakuykunku chay organización criminal nisqanpi hinaspa riki asaltan wawqinchikkunata, paninchikkunata, carroyuqkunata, motoyuqkunata, ñankunapi, chunniqkunapi, llaqta ukupipas, a veces motochantapas apakunpas, chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa pimanñataq asuykusunchik. Si policía ñanpi tarikunqa hinaspaqa mana cuidanchu moto o transportistanchikkunata nisunchik, tanto mototaxis como taxis como combis, Otaq riki kayna qunqaytapas malos pasajeros, o sea chay delincuentes pasajeroman pasajerom kani nispalla siqarqun carroman hinaspa riki a veces apakunku riki wawqillaykuna panillaykuna. Hinaptinqa piñataq a ver llaqta runata o transportistata, viajerota, o carrontintapas utaq simple pasajero kaptinchikpas piñataq waqaychawasun pimanñataq yaykusunchik si gobierno mismo wawqillaykuna pallaykuna mana ni chay mana allinta huknin lawmanta controlayta atinchu nitaq kikin institución ukupipas. Yaqa sapa punchaw, yaqa sapa semana willakuykunata uyarichkanchik. Kay policiam wañurachin, policiam asaltante kasqa, policiapa mananpi wasinpim drogata tarirunku, policiam drogata qipipakuchkasqa carronpi, patullanpi, policiam cobrasqa qullqita, en fin. Policiakunamantaqa willakuy chayarimun yaqa sapa semana hina wawqillaykuna. A veces ninqa yaqa sapa punchaw hina rikaw. Y chaymi nichkanchik estado ukupi, kay policianchik ukupi chay mana allin riki tarikullan. Kaqay incluso wawqillaykuna pallaykuna kayqa pasakuchkan llaqtanchikkunapi dirigentekuna, dirigente de mototaxistas imaninkutaq policiakunan qullqita mañawanku. Manachu qullqita quniku hinaptinqa mana chay huknin chay asaltantes de carreteras, asaltantes de mototaxistas o cobrador de cupos nisqanmanta mana cuidawankuchu. ¿No? Policíam qullqita mañawanku qamkuna cuidanaykupaq ya kay patrulleroykuwan, moto patrulleroykuwan o auto patrullero, camioneta patrullero chayniykuwan purinaykupaq ya combustiblichaykupaq. Otaq riki ya directamente, ya señor, sabes, combustibleta quwayku, combustibleta. Qamkunapaq kachkan combustiblikichik chayta rakiwayku sapa carromanta riki. Rakichaykamayku chaywanmi patrullasaqku. Nin. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna imayna situacionpiñataq a ver transportistanchikkuna tarikun. Policiata auxiliota mañakunki, cobrasunki. Manachu auxiliota mañakunki, chay hukninkuna cobrasunki. Chaymi incluso kay rimariyta ñuqa yuyaymanachkarqani hinaspa nini mistipim sumaqta miskiykullachkan. Te escapas de la extorsión para ser extorsionado por el otro. Huknin extorsionmanta escapanki, hukninwan extorsionachikunaykipaq. Huknin extorsionmanta ayqinki, lluqsinki, huknin extorsionadorpa makinman yaykuykullanki. Manachu hukninwan extorsionachikuyta munanki, hukninwanmi extorsionachikunanayki. Aw? Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay denunciataqa hina kikin dirigentes de transportistas, mototaxistas chayachikamunku, mana ñuqaqa inventachkanichu o mana ñuqaqa policianchikta yanqachayta munanichu, yanqapas yanqaqa, ¿no? Realidad wawqillaykuna, realidad. Kaypi incluso aquí está un tal García, un dirigente mototaxista, mana sutinta completotachu nisunchik. Nirik, comisariomanmi hamuni socioykuna kay qillqakunata qamqa autoridadniyku kasqaykirayku chayta ya apay. Kayna ruwanku, akna ruwanku, suwa ruwanku, asalta ruwanku. Y chay autoridad pasallan. Ya, patrullachanaykupaq ya combustiblecito. Ranchaykunaykupaq o hina combustiblechampipas. Pa lonchecito, pues pa lonchecito también necesitamos. Yarqaymanta patrullanqa policianchik. Tenqa wawqillaykuna pallaykuna no hay práctica, no hay autoridad del mismo gobierno wawqillaykuna pallaykuna. Akaqay chay llaqta masinchik wañuchiqkunata kay gobierno premiaykun. Wakiqkunata huk lawman aviaron, wakiqkunata cargonta subiykachin. Y chay ascenso nisqanta quykarin, chaywan premiaykarin. Entonces, total impunidad y a la vez total un gobierno delincuencial y dictatorial ukupi tarikullanchik. Wawqillaykuna, panichallaykuna. Mas rimari, mas rimari. Kay willakuy chayamun waka Huánuco Huaraz chay lawmanta, norte lawmantaraq. Chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna llaqta runa funcionariata, regidorata maqarunman kasqa riki kay funcionaria o regidores Mirna Medrano. Payriki inspección nisqanta ruwachkara como su función, cumplirqa funcionninta riki, función de inspección, función de fiscalización ninchik rimaypiqa. Chayta cumplillachkarqa wawqillaykuna pallaykuna kay Camino del Inca nisqanta. Seguramente lawpi Cajamarca chay Huánuco chaykuna puririnan, mana Cajamarca sino Huánuco Huaraz. Chay purinakunapi kachkan Camino del Inca, o sea, Inkanchikkunapa Inca ñan nisunchik, Inca ñan. Y chay Inca ñan riki kuskanchan kay tanto Huánuco como Huaraz. Y chaypi chiki seguramente tarin llaqta runachu comunerochu piraq chay seguramente chay carreterata riki chay ñanta mana carreterachu sino ñanta riki malogra imarurqa chaymanta reclama imarqapas o imaya pasakurqa pero en fin chaypi chay compañaqninkuna kay videota grabaykamusqaku fotografía nisqanta chaypi regidora kay pampapi kachkan, pampapi kachkan kay pampapi kaqmi kay mana sumaq uyan rikukunchu chukchan wasanlla kay chakinpas pampapi riki kachkan kay huk pobladora asuykuspan imatam chayta ruranki nispa amachakullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay tayta Timoteo Vega Espinosa chay sutin riki chay mal poblador payriki hasta haytakunawan riki chay mama Mirna Medranota tukunman kasqa riki según testigokunapa rimarisqanman hina antes riki compañasqa karqa mana sapallanchu rirqa paykunaña michakurullanman kasqa mana chayqa chay haytaspan pampapi tukurunman karqa o quizás hasta wañurachinmanpas karqapas rikaw. Chayna llaqtanchikkuna a veces llaqta runakunapas chayna rikaw mana tupachaykunaña hay tanto estrés hay tanto tanto kay violencia nisqan wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi qhawarinchik kay de parte del gobierno, de parte de los malos ima niswantaq chay malos runakuna ya mana allin runakuna chay suwakuna chay asaltantekuna runa wanchuqkuna chay cobrador cupos y runaqa mana respetoyuqña kanchik wawqillaykuna pallaykuna total mana respetoyuq chaymi pasakurusqa riki wak norte lawpi riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata riki gobierno de mama Boluarte protegichkan riki turichanta kay tayta Nicanor Boluarteta ayqirachin riki ayqirachin lluptirachin riki hinaspan mana riki chay policiakunapas maskananta munanchu hasta abogadonpas allinmi ayqikuchun es persecución política nisparaq manam persecución politicachu. Payqa riki panichan yaykururqa palacioman hinaptin riki partido politicota qarillaq organizayta qallakuykusqa riki hinaspan mana chayllachu sino rantikusqa qullqipaq entre 1000 a 10 hasta 15,000 soles cobrasqa chay prefectura o subprefectura cargopi tiyakunankupaq wawqillaykuna y chaymanta kan achka testigokuna incluso ninku riki más que nada chayqa pasakusqa norte law ninku riki pagay 2000ta o pagay 5000ta nispam niwarqaku hinaptin mana pagaykuptiy mana chay cargoman churawarqachu astawanqa chay qullqi quykuqninta tiyaykarachin como subprefecto distrital o como subprefecto provincial o como subprefecto o como prefecto regional. Chay denunciakuna karqa de parte de los ima niswantaq chay perjudicados subprefecturapaq riki solicitakurqaku chay cargochata quykullaway nispa y chay solicitaqkunata chaynata cobrasqa riki cobro de cupo nisqanta. Hina kikin ahí runankunapiwan y chay kachkan incluso fotos, videos, testimonios, unayña riki wawqillaykuna paykuna qayna wataraq chaykunamantaqa. Ni qayna wata sino 2023 piraq chay willakuykunaqa lluqsimurqa. Tinmiki chay poco a poco chay denunciakuna avanzasqanmi hina tayta Nicanor Boluarteta riki kay operadores de la justicia nisunchik ya paykuna niykurqaku a través de la fiscalía prisión preventivapi tiyachun nispa tinmiki pakarukun riki mana prisión preventivapichu tiyachkan riki. Tinriki kay gobierno protegispan imaynatapas paskaruyta munan, anularachiyta munan chay acusacionta, pero ichaqa fiscalía riki nin mana atinqachu anulachiyta, astawanqa documentokunatapas tarirunchikñam, kachkanmi pruebas nin riki, documentoyuq kachkan. Mana ninmi ninmanchu, mana riki chay falso testimoniokunawan, sino documentado. Entonces chay nin fiscalía riki ña kachkanmi documentos, por lo tanto manam chay prisión preventiva churasqanchikta qichuyta atisunchu, maskasqam kachkan Nicanor Boluarte nispa ninku wawqillaykuna paykuna. Entonces pruebawan, mana llullawanchu, mana yanqa rimaywanchu ni falso testigokunawanchu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaqayri incluso fiscalía ima sutiwan sutinchaykun los waykis en la sombra. Los waykis, tayta Oscorimami huchayuq riki hasta kay mama presidentapa presidente usurpadora, mana presidenta legalchu, presidenta usurpadorapa turichanpas waykiwan sutinchasqa kananpaq. Wayki significa corrupto runa, aw mana allin runa, pero wawqi si es hermano, hermandad, mana pantasunchikchu wayki con wawqi. Quizás huk lawpi wayki ninkupas, pero ñuqanchikqa según quechua Ayacucho chanka chay rimayta rimanchik, Apurímac, Ayacucho, chaynallataq kay Apurímac, Ayacucho, Huancavelica, si pues kimsan suyukuna, Ayacucho, Huancavelica, Apurímac y pues, este quechua sureño. Ahí se dice wawqi, no dice wayki. Pero runakuna riki a veces mana allin rimaywan riman wayki nispa riki. Pero aclarando wawqillaykuna pallaykuna, hermano, hermandad, fraternidad, se llama wawqi. Ya, no hay que confundir. Wayki es Boluarte, wayki es Nicanor, wayki es Oscorima, wayki es un corrupto. Chayna kachkan, mana mama Boluarte turichanta atirunqachu protegeykuyta, claro, gobiernopi kaspan riki, mandadonpi kachkan policías, militares, hinaspa protegichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ya, pero cualquier momento kay turichantaqa gobiernomanta lluqsiruptinqa riki nanqaqa allinya hinalla pakarayachkachun mientras gobierno protegenankama. Cualquier momento tukurunqa gobiernonqa, ya faltachkan, a ver, ya estamos ya 2025, un año y medio prácticamente, un año y medio. En 2020, 28 de julio 2026, o sea, wataman ña tukunña gobierno de mama Boluarte. Así que wata partichanta chik aguantaykusun imaynapas haykaynapas. Wata partichanraq faltachkan. Hasta julio de 2026. Mientras gobiernos locales, regionales o alcaldes provinciales distritales, paykunataqmi hasta iskay wata completoraq paykunapaq hasta wataman diciembre killakama. 2027 tañam qallarinqaku yachasqanchik hina riki chay musuq autoridadkuna riki. Bien, wawqillakuna, pallaykuna, bien, así que un añito y medio ya no falta mucho, ya huk iskay watatañami ka 2023, 2024, kanan 2025. Aw, chay cualquier momento lluqsirunqa, ojalá riki hamuq eleccionpi akllaykulaswanchik allin llaqtanchik nanachikuq qharikunata, chaynapi manaña kayna llumpay corrupcionta qhawananchikpaq riki aw. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi. A ver qué tenemos. Ay, ay, ay. Ya tenemos casi noticias internacionales. Ya. Mamallay mama. Creo que, a ver, vamos a kay wiraquchatam huk lawman churaramusqanchik. Vamos a tener que reorganizar. A ver, un ratito, un ratito. Estamos reorganizando. Ah, bien, ahora sí. A ver si hablamos de aquí. Ah, bien, kunan riki rimarisunchik kay wawqichanchikmanta, médico de Samugari, Lamar Brain, chaypi riki wawqillaykuna paykuna huk médico wañusqa rikurirun riki cuartonpi, chay cuartonpi chay samapakusqanpi nisunchik riki. Mana yachakunchu ima pasarusqan, chaymi ninku upyachkaspam chay qunqayllata wañuy hayparurqa ninkutaq. Paymi kasqa tayta médico Ángelo López Pereira. Chay riki taqichakuchkanku wañurachinmankuchu karqa, upyaspachu kakatanakuspa qiqiparachinakuraku o ichataqchu huk paro ima unquyniyuqchu kara hinaspa paro, derrame imapas qururqa esta materia de investigación wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi pasakurun riki kay Yunka lawpi distrito de Samugari nisqan lawpi, provincia Lamar. Chaypi riki wañukullasqa tayta médico Ángelo López Pereira mana allin wañuypi. Chayñata riki chay nichkarqanchik riki kay parakuna llumpay kasqanwan a veces accidentekuna pasakuchkan, a veces ninqa choferkuna riki o pasajerokunapas vidankuta riki arriesganku ninchik, arriesgando su vida. Hinata riki rinku riki munastin mana munastin hinaraq riki. Chaynapi wawqillaykuna pallaykuna huk auto wichikuykunman kasqa mayuman kay Huancavelica lawpi y chaypitaq wañukullasqa docente universitario de ingeniería civil wawqillaykuna pallaykuna. Ingeniero civil mana ingenierollachu astawan amawta, amawta universitario, futuros ingenieros ruraq wawqillaykuna pallaykuna, futuros ingenieros hurquq wañukullanman kasqa. Rikunan kay achikyay pachapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay Chiraq nisqan lawpi, chayriki kay carretera Lircay Ocopa, provincia de Angarais. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna chay carrochallan kay profesor universitariopa riki wichiykullasqa mayuman. Paymi riki tayta Franklin Suchichaki, Surichaki, pay riki yachachisqa kay Escuela Profesional de Ingeniería Civil de la Universidad Nacional de Huancavelica lawpi, chaypi amawta wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki nin según testigokunapa willakusqanman hina illachallachkarqa carrompi kay tayta docente universitario en Ingeniería Civil de la Universidad Nacional San Cristóbal, Universidad Nacional de Huancavelica. Hinas chay carronta perderurqa riki control nisqanta, o sea, mana atirqañachu controlaykuyta chay carrochallanta y chaynallataq riki chay ñanmanta lluqsiruspan yakupi rikurullanman karqa wichiykusqanrayku riki wawqillaykuna palaykuna. Llakiypaq riki wawqillaykuna compañía de bomberos, policía, serenazgo, paykuna lliw rillanku riki kay amawta yanapayku, pero astawanqa ayallantaña riki wawqillaykuna paykuna ayachallantaña. ¿Qué tal? Llaki riki wawqillaykuna paykuna, ahí está. Cuerponchik kaypi nadiachkan, chaytapas hurquykamunku. Es un despido a docente universitario riki wawqillaykuna paykuna, llaki riki llaki pasakun llaqtanchikkunapi. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna qayninpa video lluqsiykamurqa riki gerente, nuevo gerente municipal de Andrés Avelino Cáceres Dorregaray, payta nombraykullanku hinatin kamas nombraykamutillanku video lluqsiykamun. Hinaptin ay mismuchalla, ya, horas, horas prácticamente nombraykunku kamas chay video lluqsiramun. Y kamas challa gerentemanta qarqurunku. Ari kachkarqa riki chaypi gerente tayta Soqueño, wawqillaykuna pallaykuna, César Meneses Guayanay, a ver si podemos conversar con César Meneses Guayanay. Imaya chay pasakururqa, renunciarurqachu, lluqsikururqachu, wischururqakuchu, porque publicacionkunam kachkarqa paymanta de que qhariarunku, wischurunku, mana allin rurasqanpi, mana yachasqachu, ni tukuyta tukuy rimayta publicamuchkarqa contranpi. Claro, siempre como es político tayta César Meneses Guayanay y contranpi político masinkuna posiblemente a través de medio de prensa riki hachachamurqaku rikaw, porque manataq ni hukninta ni huknintapas creeswanchu. Iskaynintam chay versión nisqanta yuyarinanchik, hinaspa chay conclusión nisqanta hurqukunanchik. Nitaqmi César Menezesman sayapakusaqchu, nitaqmi chay publicamusqankumanpas sayapakusaqtachu. Necesitamos más información, chaypaqmi iskayninta tapurinanchik rikaw, porque es publicaqkunaqa imatapas publicamunkuya, aw. Entonces paypa reemplazonmi wawqillaykuna panillaykuna riki yaykuykurqa kay tayta Freddy Vázquez Barzola. Freddy Vázquez Barzola, payta riki tayta alcalde Edwin Gavilán, alcalde de la Municipalidad Distrital Andrés Avelino Cáceres, riki nombraykullasqa como gerente municipal en reemplazo del saliente César Meneses Guayanay. Yachasqanchik hinataq tayta César Meneses Guayanay payqa riki regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga, riki wawqillaykuna pallaykuna. Tenqa kay tayta César riki desde kay musuq autoridadkuna yaykuykusqanmanta iskay wata riki llamkaykullarqa Andrés Avelino Cácerespi rikaw, chaymi chay historia rikaw tukuyta rimarqaku paymantapas. Iskay cargoyuq regidor nombraykusqanchikta mana respetaspan pasakun gerenciaqña nispa tukuy chay rimaykunapas kachkarqa rikaw. Pero kay caso de tayta Freddy Vázquez, wawqillaykuna paykuna, nuevo flamante gerente de la Municipalidad Andrés Avelino Cáceres Dorregaray, payta nombraykunku riki, kamas nombraykuptillanku chay punchaw huk video lluqsiykaramun. Chay videoqa mana chay punchawkuna o nombraykachikuspachu o puntachantachu chaytaqa ruras, sino qayna wataraqsi wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Qayna wataraqsi chay videoqa rurachikusqa wawqillaykuna pallaykuna. Haykapim kay nombraykurqaku kay nuevo gerenteta el 7 de enero, martes 7 de enero. Martes también chay willakuy riki lluqsimurqa. Lunes también que César Menesespa contranpi publicacionkunaqa yanqaña muyurikuchkarqa. Chaymanta 7 de enerotaqa hay nuevo gerente nispaña publicaykaramurqaku. Tardenmanqa escándalo video wawqillakuna pallaykuna lluqsiykamun kay tayta gerente riki compañeranta callepi maqasqa wawqillakuna pallaykuna nispa tanqaykusqa rikaw siempre peleaspaqa riki tukuyta ninakurqaku hinaspa chay kallpanman hina riki tanqaykun karqa rikaw. Y chay ratolla riki kay video lluqsiykamuntillan por vergüenza nisunchik pinqakuywan chay ratolla carta de renuncianta presentakurqa wawqillakuna paykuna ama chay municipiota qachanankupaq porque ahí mismo tumpayta qallarqaku riki a ver municipio Andrés Avelino Cáceres gerentenqa warmi maqaqmi, violencia familiar ruraqmi, agresión contra género ninkuchu chay ruraqmi nispa riki maqta chata riki miski kaykamurachkarqa hinaptin riki ahí mismo chay upallachinankupaq renuncia riki wawqillakuna pallaykuna kay tayta Freddy Hinojosa riki chayna pasakurun wawqillakuna Freddy Vázquez, no Freddy Hinojosa, Freddy Vázquez Barzola. Haykapiraqtaq chay video grabasqa kasqa, grabasqa kanman karqa qayna wata octubre killapiraq wawqillakuna pallaykuna. Chayna nin riki octubre killapiraqsi qayna wata peleanman karqa riki chaypiqa mana gerentechu karqa, simple ciudadano, seguramente llamkapakurqa chay chaypi maypipas, pero mana gerentechu karqa. El gerenteman yaykurqa enerota. Entonces, como video karqa, ahí mismo wawqillakuna, claro, para ser funcionario público, ima funcionariopas limpiomi kanayki. Chay chaypi pelearanki, discutiranki, imatapas mana allinta rurarqanki, chayqa riki runakunapa makinpim churarayachkan wawqillakuna paykuna cualquier momento contraykipi kayna lluqsichaykamunanpaq. A ver, kamas nombraykunku, kamas videon lluqsiykamuchkan, qué tal, qué tal, qué tal video. Chaymi riki kay tayta alcalde de la municipalidad distrital Andrés Avelino Cáceres Dorregaray nin chay videomanta personal de serenazgoqa yacharqam, riqsirqam. Pi personal de la municipalidad distrital Andrés Avelino Cáceres, pues wawqillakuna paykuna yachanmansi kasqa. Porque chay video grabasqaqa kachkan riki kay wakpipas kachkan riki video vigilancia nisqa riki Andrés Avelino Cácerespa anchay videos kanman kasqa. Y chaytaqa personal o jefe de serenazgo yacharqaku wawqillakuna paykuna. Y mana entregarqachu chay videota riki kay alcaldeman rikaw chay serenazgokuna. Más bien chay videota rikurachinku riki en redes sociales wawqillakuna pallaykuna. Entonces qayna wata octubre killapiraq warmichanwan chay peleaspan tanqaykusqan karqa riki, chaypiraq chay pasakurqa y chaypiraq chay grabarachikullarqa riki wawqillakuna y chay chura yara churasqa karqa nisunchikña. Quichuanchikpichu khipunakurun. Entonces churarayarqa, chaynatam niranchik karqa, churarayarqa hasta cargo asumiykunankama, asumiykuptin kamas lluqsiykaramun videon rikaw. Entonces, a ver, alcalde riki kunan piñasqa kachkan para todo el personal de serenazgo, kunan cambiaymanqa rikaw. No me han avisado, pinqayman wichiykuni kay nombrasqaywan, ya ustedes serenazgos tienen la culpa. Qamkuna pakarqankichik chay willakuyta hinaspa kay tema de violencia nisqanta mana denunciarqankichikchu chay video kachkaptinqa chay rato denunciawachik karqa nispaykichik watuchamusqaykichik riki ya policiaman apawaqchik karqa hinaptin chayqa kanman karqa riki público hinaptinqa manaña kay alcalde chayta yachaspaqa manaña manaña nombranmanñachu karqa rikaw. Entonces, ya ves, tiene la culpa los serenazgos. del distrito de Andes Avelino Cáceres. Eso, wawqillaykuna pallaykuna, así que con cuidado, es funcionario públicoqa qhawasqallama imapipas wawqillaykuna imapipas. Así que hay que tener bastante cuidado. Chaynallataq wawqillaykuna panillaykuna kay Rolex Gate nispa churaykamunku riqa siempre Rolex Gate, oh, famoso Waykis del Rolex. Chayraq rimarin Frente Defensa del Pueblo Peruano, wawqillaykuna pallaykuna, Frente Defensa de Ayacucho, mana pueblo peruano, sino de Ayacucho, Frente Defensa del Pueblo de Ayacucho, Tayta John Lapa Oré, presidente de Fredepa, más veces como Fredepa. Chayraq nin. Quizás puntakunata rimarqa, pero mana riki kaynachatachu nisunchikñaya. Kunan nichkan riki kay Rolex nisqankunataqa regalarqa manam kay Ayacuchopa llaqtanchikpa o región Ayacuchonchikpa llaqtanchikpa favorninpaqchu, manam. Astawanqa kikinpaqmi, porque chay denunciankuna kachkan, chaykunawan riki kay gobiernowan chay Rolexkunata regalaspan riki chay ministerio chay Ministerio de Justicia chaypi kay kasuchanchikta riki anulaykachipuway, policiaykuna investigachkan kayta kayta chayta ya anulaykachipuway nispa chay cuentowansi wawqillaykuna pallaykuna chay Rolexkunata mama Boluarteman regalanman kasqa nispa nin kay tayta presidente de Fredepa, John Lapa. Chaypi masta sumaqta aclaraspa nisunchik son para intereses personales, o sea, kikinpaq, para evitar sanciones judiciales, ama chay juicio chay mana allin rurasqanmanta payman chayananpaq y mana llaqtapaqchu, porque llaqtapaq kaspaqa manachik chaykunata mañachkanmanchu karqa. Claro, a la vez de paso su reeleccioncita, pues no, su reeleccioncita, pero mana chay reelección pas funcionaronchu riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y para terminar wawqillaykuna pallaykuna, para terminar paqarinpaq kachkan más willakuykuna, noticias internacionales chaykunapas. Y más bien, manaraq ripuchaykuchkaspa agradecemos al gobierno regional, a las autoridades, Tayta Teófilo Cuba Condori, hay pobladores de Rumiasi, pobladores de Molinos, como principalmente Molinos, paykunapa kalaminankunata tuqparusqa wakiqkunapata, y Rumasi también igual, apoyota kamasllam chaykachillasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Se le agradece, pero más apoyota necesitachkanku porque kawsayninku riki único sustento kunan mana kanchu riki chay runtu para tukurusqanwan, ¿no? Bien, caso de lo que es Qhaliwarma, ¿no? Noemí Alvaradota wawqillaykuna pallaykuna paymi riki chay caso Qhaliwarmamanta riki willakurun caballo aychatam warmanchikkunaman mikuchichkanku nispa riki. Entonces kachkan audios wawqillaykuna pallaykuna kay ministros de ministro de más cercanos como De Martini y Morgan Quero, o Carlos claro, Carlos Guillén y paykuna kay Noemí Alvaradoman asuykuspa ninmanku karqa ama ya chaykunamantaqa rimaychu, amaña denunciayñachu nispas chay ministrokunata kay mama Dina Boluarte mandanman kasqa. Porque aquí dice, a ver, en español, a ver, entiendiykusunchik, audio comprometedor revela que revela un intento de soborno de los ministros más cercanos de Dina a Noemía. O sea, sobornayta munasqaku Noemí Alvarado, amaña chay denunciañachu, ya cuánto quieres te pagamos, amaña, ya. Porque chayta rimanki, mama, claro, chaypi rikarqa ministra mama Dina Boluarte rikaw chay fichakunapi. paytam qachachanki kunan presidentanchik mejor upallachakuyña nispa ministrokunara wawqillaykuna pallaykuna sobornayta munasqaku nichkanku kaypi sobornayta munasqaku. Y hay audios wawqillaykuna pallaykuna, entonces kay caso hamukuchkan quizás nisunchik ya kay wata partinraq aguantasunchik kaykuna protegesqa kanqa waqaychasqaraq kanqa chay investigacionkuna mana avanzaq tukunqachu, pero lluqsilla lluqsiruchunqa, como dice tayta fujimorista, aliado de los grandes, kunanqa expulsado de la policía, chay tayta ima policía chay policianchik parachu manacha. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chay policía riki kunanqa ex policiaña, policía en retiro, payriki nin cualquier momento mama Dina Boluarte va a terminar en la cárcel, atiymanta lluqsiruspaqa uchku wasillamanñam pasakuykunqa. Chaysi kay mama Boluarte riki ña negociachkanña kamas lluqsispaqa Europaman tayta Alan Garciawan kuska chaypi tiyakamunankupaq ayqichakunanpaq. Ahora está eso de moda wawqillaykuna paykuna. Y mana Alan García, hay casos personajes famosos wañuq tukurunku o wañurachiq tukurunku utaq piwanpas wañurach pipa wañuchisqanpas rikurunku, chinkarunku kay runamanta vecinokunamanta ripukunku huk lawman chaypi protegisqa qullqinpa chaninwan yachakunku musuq sutikunawanraq. Alan García está vivo wawqillaykuna paykuna waka Países Bajos nisqanpis yachakuchkan tayta Alan García. Igual quiere hacer mama Dina Boluarte, igual hizo tayta Alberto Fujimori. Fujimori ama carcelman kutiykunanpaq chaqaykamas juicio punchaw wañukun. Es algo sospechoso wawqillaykuna paykuna, sospechoso. Chaynaqa kay kamallariki kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna, quizás kay política chaykunamanta ancha mana qamkuna gustankichik, pero yachananchik wawqillaykuna riqsinanchik kay mana allin runakunata. Ya más nos hemos convertido ya en no en kay noticias nacionales, internacionales chay willakuq riki wawqillaykuna pallaykuna rimayninchikpi y imam kaqta rikaw, imam kaqta y terminochampi wawqillaykuna. Chaynaqa ripukullan pasakullan.